wena na phelo hlantse ke a bona la ko sheba go letlaolo le reledi a fela bua nnete le nna ko retse ke hlantse fela re letswala la ka ke hore bashanyana ba gatlanya dipelo tsa banana majweng ha bohloko skampa ka ba lehlatseng monna o fa swa thekeng gobane ga o ka emela thokwana le ena ba tla monka banana ba tatile ene ho bohloko hle ho agwana le motho o mo ratang fa sa monna thekeng ga morao o tla nteboa ba rata matshwao monna o fuwa ditshebeletso butle a le kgaleng ka mpa ka hlola ngwanane ya nna ke sobe malalala o tsotla go ana le boretsana ba ka o malalala o tso ko lahlela ke phelo ga ke se jalo wa bona dikeledi o se o le mogolo ga o le mokana o tla dula o tshabaneng ko lahlela ke boretsana ba gago a ko e shebe ka mokgomo ngwaneso e re tla kopana ha re ya lokaneng o a tile jone o ska re ke tebela ko ene le sentse ke tlo lokolo o lokile ga itse di aka ngwanaka na bona re motswallo wa hao le hantle ga hantle moratu o se ke wa tshwenye o na santse a tlo tsamaya ha lokile ha ba o jwang o bonagala maya o lefatshenyana tjena ebe molato ke hai ke tsona ditaba tsena tsa bodikilile tse ba go butse moratu wa ka a go ntjetse mo ha ile hantle dikeledi o kile a ka jwa le sephephe ka go etsalang hantle ke aibo o se ka tlama dikeledi sephephe o mona fela wa bana rata dikeledi hai ke bona taba ena ntse e tswa taolong hanyane le moratu wa ka go buetse go bileng ke bona gore le bashana bana ba motseng mo e ka ga ba batla go ikela aibo se wa tla o qhalla ngwane mo disopo moratu dikeledi ke motswalle wa ka nka se o thetse go hang maobane mona re batle re thiba ntwa ya mafamafudu dipakeng tsa phello le thabiso seso sa ntse le tsona taba tsona tsena tsa dikeledi aibo e le gore ditaba tse se dinkile mothinya o sele ba batla go phedisa ngwane mong ha bohloko empa he ke tla bua le dikeledi a kgalemele sephephe ke bona ka tharollo e ka ba yona eo